Semoga majlis dan uswah perdana kita mendapat rahmat dan keberkatan daripada Allah. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, majlis pada petang ini diteruskan dengan uswah perdana. Majlis mempersilakan yang berbahagia Ustaz Abdul Somad selaku penceramah kejutan kita pada petang ini untuk mengambil tempat memulakan uswah perdana sentuhan nurani Islam rahmatan lil alamin. Dengan selamat yang dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa awwala. Yang amat terhormat Tuan Amirul Syari Datuk Menteri Besar Negeri Selangor, Muslimin muslimat, hadirin hadirat, berkhusus pertumbuhan kebajikan dan amal wanita Selangor. Maknanya program ini punya wanita, yang lelaki menumpang saja. Saya dimaklumkan oleh Datuk Menteri Besar Ustaz Somad, di sini selalu dibuat majlis zikir, majlis tazkirah, majlis Al-Quran, tapi kebanyakannya hanya wanita saja. An-Nisa imadul bilad, perempuan tiang negeri. Bila salah, salahatul bilad. Kalau perempuan baik, negeri baik. Kalau tidak fasadatul bilad. Kalau perempuan rosak, maka negeri rosak. Jadi bila ada orang bertanya, kenapa Selangor ini Darul Ihsan, negeri yang baik, negeri yang elok? Bila nak tahu jawabannya, datanglah ke majlis Kekawan. Lalu yang berkata, sebab negeri ini baik kerana perempuan masih belajar berzikir, membaca Al-Quran dan suka kepada tazkirah. Mudah-mudahan akan melahirkan anak-anak yang akan melanjutkan negeri tetap menjadi baldatun warahmatullahi. Dulu sebelum Nabi Muhammad SAW tiba, bila seorang lelaki menikah, masa itu belum turun lagi ayat matna wa thulatha wa ruba', tapi mereka ada istri dia sampai 10, 15, 20. Sebab mazhab mereka masa itu poligami unlimited. Bila seorang lelaki menikah dengan istri pertama, lahir anak lelaki, lepas itu dia menikah. Di hari tuanya dia ada istri terakhir muda dia. Lepas itu dia mati, maka istri yang terakhir itu boleh diwarisi oleh anak yang pertama. Hukum jahiliyah. Perempuan seperti harta, seperti benda, diperjualbelikan. Maka datanglah Nabi Muhammad SAW. Perempuan tidak boleh dijual, perempuan tidak boleh diwarisi, dan perempuan diberi harta warisan. Lil-zakari mithlu hadhil unthayain. Harta lelaki adalah 2 kali bahagian perempuan.
sama sekali. Lelaki dapat 2 kali bahagian itu bukan kerana Islam tidak adil, tapi kerana laki-laki ada tanggung jawab. Dia memberi nafkah, dia akan meminang, dia akan bagi makan minum tempat tinggal, dia akan berikan pendidikan. Maka lelaki dilebihkan Allah bukan kerana Allah ingin menjatuhkan marwah perempuan, tetapi kerana tanggung jawab yang besar. Itulah mengapa lelaki dikatakan ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Lelaki menjadi pemimpin bagi perempuan, dibagi dia harta 2 kali perempuan, dibagi dia kedudukan yang tinggi, tapi tanggung jawab dia juga di hadapan Allah Subhanahu wa taala amat sangat besar. Yang pertama nanti soal ditanya bukan perempuan, tetapi lelaki. Tapi yang lebih dulu masuk surga adalah perempuan, bukan lelaki. Maka Nabi Muhammad SAW sampai ke surga, Nabi memandang ke belakang, dan ketika Nabi menoleh, menengok ke belakang, dia tengok seorang perempuan. Apa sebab awak lebih awal masuk surga daripada ulama, daripada orang berilmu? Apa sebab? Sebab dia dengan penuh kesabaran membesarkan anak yatim, sunarkan, melawan hawa nafsunya, memberikan hartanya, dan kemudian mendidik sehingga menjadi anak yang saleh dan saleh. Begitu juga dalam hadis Nabi SAW, man 'ala thalatha banatin, siapa yang membesarkan 3 anak perempuan, fa'addabahunna, dia didik sehingga beradab, berakhlakul karimah, wa zawwajahunna, dia nikahkan dengan lelaki yang baik-baik, wa ahsana ilaihinna, dia buat baik sampai mati, falahul jannah, maka surga baginya. Tidak disebutkan anak lelaki, tapi anak perempuan. Apa sebab anak perempuan ada prioriti? Sebab pada masa itu anak perempuan dikubur hidup-hidup. Itu yang dikatakan Allah dalam Al-Quran, wa idzal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Ketika anak perempuan yang mati dikubur dalam pasir itu ditanya nanti hari kiamat, bi ayyi dhanbin qutilat, atas dosa apa engkau dibunuh hidup-hidup? Idza busyira ahaduhum bil untha, kalau ada di antara mereka diberi kabar berita anak engkau lahir bil untha, tapi anak yang lahir di perempuan, menghitam wajahnya, wa huwa qazim, marah, bercampur mani. Tapi manakala datang Nabi Muhammad SAW, anak perempuan yang disayang, Fatimah Zahra, Ummu Kulthum, Zainab, Ruqayyah. Dan dari anak-anak perempuan ini pula lahir pemimpin-pemimpin. Innal Hasan wal Husain sayyida syabab ahli jannah, pemimpin perempuan. Dan dari anak perempuan ini pula Nabi berkata, inna Fatimah sayyidatu nisa'i ahli jannah, perempuan pemimpin penghuni surga adalah sayyidatuna Fatimah Zahra. Jadi mestinya yang paling banyak berterima kasih, yang paling banyak bersyukur, yang paling banyak mengirimkan salawat kepada Nabi adalah perempuan. Kerana dengan datangnya dia di bulan Rabiul Awal, di bulan kelahirannya, kita balas budi baik dia. Man lam yashkurin nas, lam yashkurillah. Sesiapa yang tak pandai berterima kasih kepada manusia, maka dia tak bersyukur kepada Allah. Bagaimana cara kita berterima kasih kepada dia? Kirimkanlah salawat dan salam. Assalamualaikum ya Rasulullah, Assalamualaikum ya Habibullah, Assalamualaikum ya Safwatullah, Assalamualaikum ya khairul khalqillah. Ada setengah orang mengatakan, untuk apa kita bersalam kepada dia? Bukankah dia di kota Al-Madinah Al-Nawwar? Kita di Selangor, Malaysia, Semenanjung, dia jauh di Jazirah Arab. Maka cuba tengok dalam salam saat kita sembahyang. Selepas kita serahkan semuanya kepada Allah, at-tahiyatu, mubarakatuh, shalawatu, thayyibatu, bukan punya kita, punya Allah. Lillah, assalamu alayka. Bila orang yang ada di hadapan kita, kita guna kata assalamu alayka. Tapi kalau orang yang jauh, kita akan katakan assalamu alaihi, untuk dia nun yang jauh. Tapi manakala kita salat,
kita tidak guna kata assalamualaikum, tapi kita katakan assalamu alaika. Seakan-akan dia ada di hadapan kita, seakan-akan dia berhadapan bersama dengan kita, maka kita tak pernah jauh dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasa dalam hati karena cinta dan kasih sayang. Dan sebab itu di hari baik bulan mulia Rabiul Awal tahun 1441, kesempatan perempuan untuk banyak-banyak berselawat, bersyukur atas diangkatnya darajat perempuan kerana kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang menyampaikan berita Nabi Muhammad lahir itu perempuan, namanya Suwaibah. Baliklah Suwaibah ke rumah tuannya Abu Lahab. Wahai tuan Abu Lahab, adik iparmu Aminah sudah melahirkan anak. Abu Lahab bertanya, anaknya lelaki atau perempuan? Suwaibah menjawab, lelaki. Saking senangnya hati Abu Lahab, Abu Lahab berkata, sejak mulai hari ini, hari Isnin 12 Rabiul Awal, maka engkau Suwaibah tidak lagi menjadi budak hamba sahaya. Mula hari ini engkau aku bebaskan menjadi manusia merdeka. Saking senangnya hati Abu Lahab menyambut kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perempuan yang membawa berita itu, lelaki yang membebaskan dia dari budak menjadi orang merdeka, maka dibalas Allah Subhanahu wa taala dalam mimpinya Abbas, saudara kandung Abu Lahab, sama-sama anak Abdul Muttalib. Abu Lahab bin Abdul Muttalib, Abu Talib bin Abdul Muttalib, Hamzah bin Abdul Muttalib, Abbas bin Abdul Muttalib, Abdullah bin Abdul Muttalib. Semua mereka adik-beradik, 10 lelaki, 5 perempuan, 15 orang anak Abdul Muttalib. Ada yang beriman, Abbas, Hamzah. Hamzah makamnya di bawah bukit pohon yang bergelar Sayyidus Syuhada, tapi ada yang mati kafir, Abu Lahab. Maka Abbas bermimpi melihat Abu Lahab, diceritakan dalam kitab Sahih Al-Bukhari. Abbas bertanya, wahai Abu Lahab, bagaimana keadaan engkau di sana? Apa kata Abu Lahab? Uktifa alayya bi kulli ithnain li'iktati Suwaibah. Aku diringankan azabku sejak hari Isnin kerana aku membebaskan Suwaibah pada hari kelahiran Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bulan Maulid, bulan yang amat sangat baik untuk bersedekah, kerana Allah berikan keringanan azab walaupun kepada orang yang dijamin masuk neraka. Tampak siada hadi lahadin wa tabba. Tapi sejak hari Isnin ringan azabnya. Bersairlah ulama bernama Al-Hafiz Al-Maqdisi dalam 6 bait syair. Idza hadza kabiran jahadan buhu apat siada wujud jahili muhdidah hatta annahu fi kulli yawmin ithnaini abada yuhaffaz anhu al-adab masduran bi ahmada fa kaifa billadhi tula umrihi bi ahmada masduran wa mata muwahhida. Kalau si kafir yang memang sudah masuk neraka diringankan azabnya setiap hari Isnin kerana senang menyambut kelahiran Muhammad dengan bersedekah, maka bagaimanakah dengan seorang mukmin yang beriman setiap hari bertauhid dan mati dalam keadaan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sekeras-keras azab untuk Abu Lahab, tapi tetap diringankan kerana sedekah dan senang menyambut kelahiran Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah makna wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah tak katakan rahmatan lil muslimin, Allah tak sebut rahmatan lil mu'minin, tapi masuk Abu Lahab di dalam rahmatan lil alamin. Makna alamin yang Islam, yang tak Islam, yang menderhaka, yang mengejek, yang mengolok-olok, yang masuk neraka sekalipun dapat dengan datangnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, jadi Ustaz Abdul Somad, bila kita senang menyambut kelahiran Nabi dan bersedekah, kita berikan azab.
akibat kita derhaka kepada Allah. Bukan itu maknanya. Bahawa yang kafir dalam neraka pun tetap juga mendapatkan balasan Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa ini kata apa lagi ini yang selalu dipahami sebagai kias. Ada orang, maaf, menempeleng, menampar, menunjang, menyimpan ayah ibunya. Manakala ditanya, mengapa engkau tunjang, engkau simpan, engkau tempeleng dia? Cobalah tengok dalam Quran, Ustaz. Kata Allah dalam Quran kan, la taqul lahuma uff, jangan katakan ah. Yang tak boleh itu katakan ah. Kalau tunjang boleh. Dia tak faham. Sedangkan mengatakan ah pun tak boleh, apalagi menampar dan menyimpan. Sedangkan yang kafir saja diberikan pertolongan ringan azab setiap hari Isnin, apalagi lah kita beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab itu maka cinta kepada Nabi dengan sedekah. Apa bezanya? Cinta di mulut, aku cinta kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aku amat sangat senang dengan kelahirannya. Apa buktinya? Maka dibuktikan dengan sedekah. Abu Lahab tidak menyembelihkan seekor kambing, dia tidak bagi satu ekor unta, tapi yang dia bagi adalah satu budak hamba sahaya. Berapalah agaknya harga budak hamba sahaya hari ini? Susah kita nak kira, sebab tak ada lagi budak. Budak-budak kecil Melayu banyak. Tapi yang dimaksud adalah budak hamba sahaya. Tentu lebih mahal daripada unta. Jadi kalau ada hari ini orang bersedekah seekor unta pada bulan Maulid, belum sampai selembut hati selevel Abu Lahab. Oh, kalau begitu Abu Lahab itu hebat, ya. Tapi hatinya menolak Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia tidak diterima bukan sebab bakhil. Abu Lahab tidak diterima bukan sebab pelit. Abu Lahab tidak diterima Allah bukan sebab tak nak bersedekah, sebab sedekah dia jauh lebih besar daripada kita. Dia ditolak kerana tidak menerima Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan kita menerima dia sehari semalam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Oleh sebab itu perempuan menjadi harapan. Iman lelaki menjadi sempurna disebabkan perempuan. Dunia mata, dunia ini keindahan. Wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Sebaik-baik keindahan adalah perempuan yang salihah. Apa perempuan salihah itu? Tu'inu ala imanihi, menolong iman lelaki. Kalau ada lelaki tertolong imannya kerana perempuan, itulah salihah. Datang seorang bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagaimana sifat-sifat perempuan salihah itu? Idza ra'aitaha sabaqka, kalau kau pandang, idza nazarta ilaiha sabaqka, kalau kau lihat senang hatinya. Wa idza ghibta anha, kalau engkau pergi maka dijaganya amanahmu. Kalau engkau lupa maka diingatkannya engkau tentang hakmu. Rahimallahu ra'atan, Allah merahmati seorang perempuan ayqazat zaujaha, yang membangunkan tidur lelaki suaminya untuk mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya di dalam Al-Quran dituliskan doa seorang perempuan yang salihah. Bukan doa Aisyah, bukan doa Fatimah, bukan doa Khadijah, tapi doa Asia. Rabbi bnini indaka baitan fil jannah. Ya Allah, bangunkan, binakan untukku satu rumah dalam surga. Wa najini min fir'aun wa 'amalihi, selamatkan aku dari Fir'aun dan perbuatannya. Wa najini minal qaumil zalimin, selamatkan aku dari orang-orang yang zalim dan aniaya. Padahal Quran itu tipis. Bila dibandingkan dengan kitab-kitab yang besar, semua diceritakan. Pasal tentang puasa, bila berbuka, bila bersahur, apa saja yang membatalkan, rukun salat 13. Kitab fiqh tebal. Wujud penyidam bakal mukhalafatul hawadith yang binafsi wa yang kudratul ilmu ayat sama pasal dalam kitab tauhid tebal. Quran bercerita tentang yang khas saja, tentang yang am saja. Tapi manakala bercerita tentang khas pun dia ceritakan hanya doa seorang perempuan yang salihah.
Begitulah hebatnya perempuan. Maka ketika ada seorang lelaki datang menjumpai Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Rasulullah, izinkan aku untuk ikut perang jihad fisabilillah. Sebab bila aku ikut jihad fisabilillah, aku tidak akan merasakan sakratul maut, aku tidak akan merasakan azab kubur, aku tidak akan merasakan hisab, aku terus saja masuk ke dalam surga. Nabi tidak izinkan dia ikut perang, tapi Nabi bertanya, Allah kami ummin, ibu, mak kau masih ada lagi? Dia menjawab, na'am, mak saya masih ada. Kata Nabi, ilzam rijlaiha fasamal jannah. Kau jaga tapak kaki dia, maka kau dapat di surga. Maka ada ungkapan al-jannatu tahta aqdamil ummahat, surga di bawah tapak kaki bunda. Letih saya mencari hadis surga di bawah tapak kaki ustaz, belum ada. Berbahagialah menjadi perempuan. Menjadi perempuan suatu kebanggaan. Punya anak perempuan adalah tiket kunci menuju surga Allah. Mendidik anak-anak perempuan berarti kita sudah mendidik anak lelaki yang akan menjadi pemimpin bangsa. Sebab dari rahim perempuan akan lahir orang-orang yang akan menjadi pemimpin masa depan. Maka bila kita luruskan akidahnya, kita betulkan syariatnya, kita kuatkan hukumnya, kita panjangkan jilbabnya, kita besarkan pakaiannya, kita sudah mendidik 10.000. Ustaz Zaman bagi tazkirah sembahyang Jumat, dengan bagi khutbah salat Jumat, dengan bagi tazkirah perempuan. Beza. Saya khutbah Jumat di masjid yang besar yang hadir 1.000 orang, tapi yang mendengar 50% saja. Yang 50 lagi naik ke Sidratul Muntaha. Dari yang 50% itu yang balik ke rumah teringat hanya 25% saja. Dari 25% itu yang berani menyampaikan ke istrinya tinggal 10% saja. Dari yang 10% itu yang didengar oleh orang di rumahnya 5% saja. Berbeza bila disampaikan kepada 100 perempuan, akan didengar oleh anaknya menjadi 200, akan didengar oleh suaminya menjadi 300, akan didengar oleh menantunya menjadi 400, akan didengar oleh cucunya menjadi 450. Sebab setengah belum ada anak. Apa maknanya? Maka sekarang bila kita tengok, bila orang nak pasarkan barang perniagaan dia bagi tahu kepada perempuan. Bila dia nak ajarkan sesuatu, dia sampaikan kepada perempuan. Tapi kami sebagai perempuan ni, Ustaz Abdul Somad rasa kecil hati kan. Kenapa? Kami ramai datang tazkirah, tapi apa kata Ustaz Master bagi tazkirah? Yang paling ramai masuk neraka adalah perempuan. Betul ke paling ramai di neraka itu perempuan? Yang paling ramai di neraka perempuan. Yang paling ramai di majlis tazkirah perempuan. Yang paling ramai di dunia perempuan. Dan yang paling ramai di surga pun perempuan. Kerana memang jumlah perempuan lebih banyak. Bahkan di akhir zaman, satu lelaki 50 perempuan. Belum lagi. Belum akhir zaman. Baru nak penghujung masa dan zaman. Oleh sebab itu maka perempuan menjadi peran utama yang luar biasa dalam kehidupan umat Islam. Tidak kita didik anak-anak perempuan dengan tahfiz Al-Quran. Semalam saya baru saja dibawa ke Sijangkang. Berapa orang di sini Tuan Haji? Ada 60 pelajar. 60 pelajar tahfiz Al-Quran. Belajar bahasa Arab, fiqh, nahwu, sharaf, balaghah, ma'ani, mantiq, bayan, Quran, tajwid, tafsir, hadis, ulumul hadis, tahfiz Al-Quran. Masya Allah, tabarakallah, 60 di atas rumah kayu. Sanggup ke rumah kayu ini menampung 60 ini. Alhamdulillah Ustaz Omar. Lalu apa masalahnya? Rumah kayu ini pun rumah sewa pula. Sudah 2 tahun lamanya. Dibawa saya ke tanah kosong, dibagi cangkul. Abu Somad datang dari jauh nak pegang cangkul saja untuk pecahkan tangan Ustaz Somad, untuk bacakan Al-Fatihah, untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ternyata tanah itulah yang akan kekal abadi
membuat lapang kubur sejauh mata memandang, membuat kubur terang benderang. Ma'akal tafafnaita, uang banyak yang kita belikan makanan akan menjadi busuk. Wa malabis tafafnaita, yang kau pakai akan menjadi lapuk. Wa matasaddaqta fa'ambaita, yang kau infak wakafkan itulah yang akan kau bawa untuk hari esok. Yang dimakan busuk, yang dipakai lapuk, yang wakaf itulah untuk hari esok. Potong 1 menit, masukkan Instagram, like and share. Apa maknanya? Kita sudah bagi penerangan kepada umat Islam, tinggal lagi mengambil iktibar dan pelajaran. Dicari pagi, dapat petang, hilang malam, kemudian hilang, tak bermakna sia-sia. Berapa banyak orang mencari rezeki tapi dia tak sempat memakan rezeki. Berapa banyak orang mencari rezeki tapi yang menikmati rezeki itu orang lain yang tak pernah menetes 10 keringat dan air mata. Begitulah kehidupan. Berapa banyak orang yang bersusah payah mencari sesuatu tapi orang lain pula yang menikmatinya, sebab dia pun tak sampai tua mati. Makanan yang sedap, yang lezat pun tak lalu di leher. Sebab kata doktor, awak tak boleh lagi makan ini, awak tak boleh lagi sentuh ini. Tapi ada satu yang kekal abadi. Itulah dia dalam ajaran Islam: infak, wakaf, sedekah. Wakaf mesti ada 4 rukun. Yang pertama orang yang berwakaf, yang kedua orang yang menerima wakaf, nazir namanya. Yang ketiga benda yang diwakafkan, tanah ke, surau ke, pondok, tempat orang belajar tahfiz kan. Kemudian mesti ada yang keempat, akad, ijab dan qabul. Aku ijabkan, aku berikan ini untuk pondok modern pendidikan tahfiz Quran. Maka dijawab kepada nazir yang menerima, aku terima tunai, sahlah wakaf. Sedangkan yang tak ada wakafnya terhitung sebagai sedekah. Bagi uang sedekah, dia bagi simen sedekah, dia bagi kayu sedekah. Tapi bila disebut kata sedekah, tidak hanya benda. Tabassumika fi wajhi akhika sedekah, senyummu ke wajah saudaramu pun sedekah. Likulli sulamikum sedekah, tiap tulang-tulang ini ada sedekah. Likulli tasbihatin sedekah, subhanallah sedekah. Likulli tahmidatin sedekah, alhamdulillah sedekah. Likulli takbiratin sedekah, Allahu akbar sedekah. Likulli tahlilatin sedekah, la ilaha illallah pun sedekah. Tapi kalau infak hanya benda, material. Begitulah adilnya Allah. Mengapa Allah bagi dua, ada infak, ada sedekah? Bagi yang berharta, bagi yang kaya, bagi yang lapang rezekinya, masuk surga dari pintu infak. Tapi bagi yang biasa-biasa saja, masuk surga dari pintu sedekah. Tapi bagi yang dapat dua-duanya, maka keutamaan yang luar biasa. Udkhulu min abwabin mutafarriqah, masuklah dari pintu yang banyak. Ada orang masuk pintu surga dari bab salat, sebab salatnya banyak. Ada yang masuk dari bab jihad, sebab dia mati jihad fisabilillah. Ada yang masuk dari pintu rayyan, sebab banyak puasa Isnin dan Khamis. Ada yang masuk dari pintu infak, sebab dia banyak memberikan bantuan pertolongan. Tapi ada satu orang, kata Nabi SAW, dia boleh masuk dari pintu mana yang dia suka. Dari pintu jihad dia boleh masuk, dari pintu sedekah dia boleh masuk, dari pintu salat dia boleh masuk. Siapa itu ya Rasulullah? Abu Bakar Siddiq. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Andai tidak kita buat pun, tak sampai niat, tapi sudah ada ikrar dalam hati, diucapkan di lidah, maka kata Nabi, innamal a'malu binniyat, segala amal diawali dengan niat, wa innamal likulli imri'in ma nawa, orang akan mendapatkan sesuai dengan niatnya. Bahkan dalam hadis dikatakan ada orang yang niatnya lebih baik daripada amalnya. Niat amal, amal action, ada perbuatan, niat hanya dalam hati saja. Tapi ada orang yang niatnya lebih baik daripada amalnya, yaitu orang beramal tapi riya. Allah katakan kepada kamu yang dulu menyembah Uzair, cari balasan amal kamu kepada Uzair sebab kamu beramal kerana Uzair. Kamu yang dulu beramal kerana Isa, cari Isa, minta balasan kepada dia sebab kamu beramal kerana Isa. Idhabu ila man turaduna ilaih,
pergilah kamu meminta balasan kepada orang yang dulu kamu riak kepadanya. Kamu tunjukkan amal kerana dia, kamu berbuat kerana dia, cari dia, minta balasan kepada dia. Sedangkan kita selalu berkata, nawaitu shawma wadin an adai fardhi syahri Ramadan hadhihi sanati lillahi ta'ala. Usolli fardhu asri arba'a raka'atin adaan ma'muman lillahi ta'ala. Itulah yang membezakan kita dengan orang yang tidak bertauhid kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Luruskan niat, betulkan akidah, laksanakan amal, Allah akan bagikan balasan yang terbaik. Tidak jadi beramal kerana takut dipuji orang, tidak jadi beramal kerana khawatir akan ada riak dalam hati. Maka kata Imam Fudail bin Iyad, tarkul amali li ajlin nas riak. Tak jadi beramal kerana khawatir takut dipuji orang, riak. Wal amal li ajlihi syirik. Beramal kerana ingin dipuji orang, syirik. Duit sudah dipegang, tak jadi diberikan kerana takut dipuji orang, riak. Masukkan ke dalam supaya dipuji orang. Apalagi diambil gambar, diupload ke FB, syirik. Tak jadi beramal kerana takut dipuji orang, riak. Beramal supaya dipuji orang, syirik. Lalu apa yang kita lakukan? Azamkan hati kuat, laksanakan perintah Allah. Ada bisikan di dalam, lawan dengan istighfar, astagfirullahaladzim. Buat apa yang boleh kita buat. Mohon kepada Allah dijaga hati. Memanglah ada selalu bisikan di dalam hati, sebab Allah cerita tentang perbuatan syaitan dan iblis. La'atiyannahum min baini aydihim, aku akan datang dari hadapan, wa min khalfihim, dari belakang, wa an aymanihim, dari kanan, wa an syamalihim, dari kiri. Depan, belakang, kanan, kiri, atas, bawah, luar, dalam. Wala tajidu aktsarahum syakirin. Takkan kau dapati mereka itu hamba yang bersyukur. Maka Allah katakan, wa qalilun min ibadiyasy syakur. Sedikit saja hamba itu yang bersyukur. Qalilan ma tashkurun. Sikit saja mereka yang pandai berterima kasih. Oleh sebab itu, ada niat baik dalam hati, buat. Jangan sampai malaikat maut lebih dulu datang daripada kita membuat amal yang ada dalam hati kita. Karena syaitan beramal cepat lebih dari yang kita fikirkan. Tapi bila ada bisikan-bisikan di dalam, memang itu sudah kerja syaitan. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bercerita tentang sumpah setan? Demi Allah, kata setan, la ughwiyannakum, aku akan goda mereka, aku akan bisik ke hati mereka, madam arwahuhum fi ajsadihim, selama roh bersemayam dalam jasad mereka. Selama hayat di kandung badan, selama ruh ada dalam jasad, maka bisikan tak pernah berhenti. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati. Bila yang berbisik ini jinnati, senang je. Kita baca ta'awuz, a'udzubillah, kita baca bismillahirrahmanirrahim, kita baca Allahu la ilaha illallah. Kalau yang berbisik ini jin, insyaallah dia pergi. Tapi kadang yang berbisik yang nombor 2 nas, kita baca ayat kursi, dia lebih hafaz pula dari kita. Oleh sebab itu maka kekuatan jamaah, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, alaikum bil jamaah, hendaklah kamu berjamaah. Iyyakum wal furqah, jangan berpecah belah. Wa'tasimu bihablillah, berpegang teguh dengan tali Allah. Wala tafarraqu, jangan berpecah belah. Wa minal itsnaini ab'adu, setan akan menjauh dari dua. Bila setan melihat ada satu orang, dia mendekat. Bila dia nampak 2 orang beriman kuat, dia mula menjauh. Dia nampak 3, 4, 5, dia makin jauh. Maka ini berjamaah mesti kita kekalkan. Jamaah zikir, jamaah baca Quran, jamaah tazkirah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, serigala, harimau hanya akan menerkam seekor kambing yang melepaskan diri dari jamaah. Kalau kambing ramai-ramai akan menyeberang sungai, buaya tidak akan menerkam kambing kalau kambing berjamaah. Tapi manakala ada seekor kambing menjauhkan diri dari jamaah sebab haus, disitulah dia akan menerkam leher kambing dan hilanglah nyawa. Sebabnya satu, kerana tidak sabar melihat air, meninggalkan diri dari jamaah. Maka jangan pernah meninggalkan diri dari jamaah. Paksakan diri untuk ikut dengan tazkirah. Bolehkah kami baca Quran ini beramai-ramai? Maka kata Imam An-Nawawi, qiraatul jamaah mustahabbah. Membaca Quran bersama-sama itu mustahabbah.
dianjurkan, disukai. Sebab membaca Quran ramai-ramai membangkitkan semangat. Bila baca sendiri saja, mungkin dia rasa lemah, mungkin dia rasa tak ada semangat. Tapi bila dia baca beramai-ramai, bangkitlah semangat. Berzikir bersama-sama, beramai-ramai puan berzikir dalam satu majlis, maka ada malaikat yang datang. Inna lillahi malaikatan, ada malaikat-malaikat yatufuna 'alal ardh, yang berkeliling di atas muka bumi Allah. Malaikat berkeliling di atas muka bumi, bukan malaikat pembawa wahyu, bukan Jibril, bukan malaikat pencabut nyawa, bukan Israel, bukan malaikat peniup sangkakala, tapi malaikat yang mencari majlis-majlis zikir. Manakala malaikat itu melihat ada majlis zikir, maka dia panggil malaikat yang lain, ta'ala, mari kemari, halummu ila hajatikum, mari kemari, inilah hajat yang kamu cari selama ini. Maka malaikat itu ikut bersama majlis zikir. Suatu ketika Nabi lalu, manakala Nabi lalu, Nabi tengok ada orang ramai-ramai berzikir. Nabi bertanya, kamu berzikir kerana Allah? Betul. Tak ada niat yang lain daripada Allah? Betul. Tadi aku baru saja mendengar malaikat berkata. Apa kata malaikat ya Rasulullah? Malaikat menyampaikan salam kepada kamu semua, dan malaikat berkata, "Qumu maghfuran lakum." Ketika kamu tegak berdiri dari zikir itu, maka Allah sudah mengampunkan segala silap, salah dan dosa. Majlis kita hari ini 3 majlis. Majlis kita majlis baca Quran, kerana yang saya sampaikan adalah ayat-ayat Quran, hadis-hadis Rasulullah. Majlis kita adalah majlis zikir, kerana majlis kita tak ada lawak, tak ada kata sia-sia. Majlis kita adalah majlis mengingat Allah, dan majlis kita adalah majlis tazkirah, kerana majlis kita saling ingat, mengingatkan. Hadhihi tazkirah faman syaa'a dzakara. Ini adalah tazkirah, peringatan bagi sesiapa saja yang ingin mengambil peringatan. Mudah-mudahan tazkirah ini bermanfaat, diberikan Allah keberkahan, diampunkan Allah silap, salah dan dosa bagi yang menyampaikan Al-Fakir Abdul Somad maupun kepada kita semua, insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Saya dimaklumkan Ustaz bagi tazkirah dalam 40 minit saja, dan saya dah tengok memang dah cukup 40 minit. Lepas itu Ustaz boleh jawab soalan-soalan, saya akan jawab soalan yang boleh saya jawab. Yang tak boleh saya jawab, saya akan balik ke pekan baru beliau, saya akan baca lagi kitab, saya akan jawab. Tonton saja di channel Ustaz Abdul Somad Official. Jangan lupa subscribe, like, and share. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebagaimana yang telah saya maklumkan di awal majlis kita tadi, sekiranya ada persoalan boleh diajukan kepada saya, dan saya akan ajukan, bacakan kepada Ustaz Abdul Somad, insyaAllah. Okey, yang bagi Ustaz, ada 2 soalan di sini. Yang pertamanya, dia bertanya, saya nak tanya, apakah hukum seorang anak yang marah pada ibunya? Dia tunjuk tangan muka kepada muka ibunya. Soalan yang pertama, dia marah dan dia tunjuk tangan kepada wajah ibunya. Yang keduanya, apakah hukum seorang ibu nak kahwinkan anak perempuannya tapi anak tidak benarkannya? Itu 2 soalan. Baik. Yang dilarang dalam Quran kata saja, tunjuk boleh. Kita dah kaji saja. Sedang kata sesikit-sikit huruf, fala taqul lahuma uff, alif, fa. Biasanya bahasa Arab 3, memukul, daraba, pergi, zahaba, makan, akala, minum, syariba, tegak, qama, duduk, jalasa. Tapi untuk ini 2 huruf paling sikit, fala taqul lahuma uff. Sedangkan 2 huruf saja dilaknat Allah, apalagi sampai tunjuk. Oh, tunjuk tak ada huruf, Ustaz. Memang huruf tak keluar, tapi tunjuk kiri kasar, hati yang melawan. Oleh sebab itu ada dosa yang orang buat di dunia dia tetap sihat. Ada orang yang makan riswah, makan riba, di dunia badan dia sehat, umur dia panjang. Sebab apa? Nanti di akhirat baru Allah balas. Tapi ada satu dosa, bila dia buat di dunia dapat, di akhirat pun dapat. Apa itu? Uququl walidain, menderhaka kepada kedua orang tua. Ya Rasulullah, ya,
Apa itu akbarul kabair? Apa dosa yang paling besar di antara dosa yang besar? Kata Nabi 3. Yang pertama al-isyrak, syirik, mempersekutukan Allah. Yang kedua uququl walidain, menderhaka kepada orang tua. Yang ketiga banyak riwayat. Salah satu menyebut at-tawalli yaumas zahaf, lari dari perang. Yang satu menyebut makan riba. Tapi semua riwayat sepakat bahwa dosa menderhaka adalah dosa terbesar. Dosa kecil sarair, yang besar kabair. Tapi di antara kabair ini ada akbarul kabair, yang terbesar di antara yang besar, menderhaka kepada orang tua. Oleh sebab itu kita didik anak-anak ini di rumah tahfiz Quran, kita masukkan dia pondok kajian Islam supaya dia menjadi anak-anak yang berbakti kepada orang tua. Mati kita bangun terjaga di tengah malam, sholat tahajud dan witir, dia angkat dua tangannya dengan meleleh air mata, dia katakan Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Pada masa Sayyidina Umar bin Khattab datang seorang mengadu kepada Nabi, "Ya Rasulullah, ya, anak saya ini menderhaka kepada saya. Hukumlah dia." Umar bin Khattab akan menghukum anak. Manakala akan menghukum, anaknya berbicara kepada Umar, karena dia tahu Umar orang pemimpin yang bijaksana. Umar, ya, apakah kami sebagai anak ini ada hak pada orang tua? Kata Umar, ada 3. Apa hak kami? Bagi nama yang baik, bagi umat yang baik, bagi makan yang baik. Kata si anak, saya 3 tak dapat. Nama saya tak baik, umat saya tak baik, makan saya pun tak baik. Tapi apa kata Umar bin Khattab? Laqad aqabtahu qabla an yaqqa alayk. Wahai ayah, wahai bapa, engkau lebih dulu derhaka kepada anakmu sebelum anakmu menderhaka kepada engkau. Jadi bila selama ini kita tahu ada anak durhaka, ada juga bapa durhaka. Sebab dia tak bagi nama yang elok, tak bagi emak yang elok, dan tak bagi makanan yang elok. Mudah-mudahan kita selamat dari yang dua-dua ini, baik bapa derhaka maupun anak derhaka, insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Yang kedua, bolehkah orang tua memaksa anak untuk menikah? Dalam Islam ada 6 wali. Yang pertama ayah, yang kedua datuk, yang ketiga abang, yang keempat adik lelaki, yang kelima abang ayah, yang keenam adik ayah. Tapi di antara 6 wali ada 2 namanya wali mujbir dalam mazhab Syafi'i. Wali mujbir, wali yang boleh memaksa. Wali mujbir 2 saja, ayah dan datuk. Jadi bila saya seorang ayah balik ke rumah, saya panggil anak perempuan saya. Anak perempuanku, aku sudah nikahkan engkau dengan seorang lelaki di majlis tadi. Aku nikahkan engkau dengan anakku dengan mahar mengajarkan surah Ar-Rahman tunai, nikah sah. Sebab ada namanya wali mujbir. Tapi rasa-rasanya sekarang ini tak boleh kita buat. Sebab perempuan dia sudah masuk belajar universiti, dia ada kenal lelaki, dia ada suka. Maka dalam hal ini kita sebagai ayah, sebagai bapa, kita tanya, ada 3 orang lelaki yang datang nak meminang engkau, mahukah engkau dengan dia? Bila dia diam, kata Nabi cakap pasal ni, bila perempuan itu diam, as-sukutu alamatur ridha, diam tanda bersetuju. Diam dia, kena engkau dengan dia, dia diam tanda bersetuju. Dulu kan, sekarang nak dengan dia, nak sama. Sebab itu mudah-mudahan yang paling baik adalah kita tak paksakan, tapi yang paling baik adalah bermusyawarah. Kerana dalam Quran dikatakan wa amruhum syura bainahum, hendaklah bermusyawarah bapa, bunda dengan anak bermusyawarah. Bila kita bermusyawarah, apa yang kita tengok? 2. Idza ja'akum man tardawna dinahu, bila datang lelaki meminang anak gadis kamu, pandang 2, din agamanya baik, wa khuluquhu akhlaknya baik. Baik agamanya, baik akhlaknya, fazawijuhu, nikahkan dia. Yakunu fuqara yughnihimullah. Kalau dia fakir, Allah akan buat dia kaya raya. Mudah-mudahan Allah bagi kita kelapangan hati untuk bermusyawarah. Amin ya Allah. Okay, soalan seterusnya Ustaz, di manakah kedudukan seorang wanita yang tidak pernah berkahwin sehingga ke akhir hayatnya, kedudukan di sisi Allah SWT? Yang kedua,
bagaimana cara untuk membantu kawan yang bertatu untuk kembali ke jalan Allah. Dia risau dengan persepsi masyarakat kepadanya. Soalan yang ketiga, soalan berkenaan dengan harta pusaka. Bolehkah harta pusaka dibahagi sama rata lelaki dan perempuan apabila semua beri persetujuan, sedangkan kita tidak tahu keikhlasan mereka yang beri persetujuan? Setakat ini dulu. 3 soalan. Perempuan yang menjaga dirinya dari yang haram, nama sifatnya iffah. Doanya, Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afaf wal ghina. Iffah, menjaga diri dari yang haram dan syubhat. Perempuan yang menjaga diri dari yang haram dan syubhat disebut dengan afifah. Sifatnya iffah, orangnya afifah. Bila dia jaga dirinya sampai akhir hayatnya tak juga ada lelaki yang meminang, mati dia meninggal dunia, maka dia tetap mendapatkan surga Allah Subhanahu wa taala. Ada perempuan yang tidak mampu kerana menolak sunnah Rasulullah, itulah yang ditolak oleh Allah taala. Hadisnya jelas, "Faman raghiba an sunnati falaysa minni." Sesiapa yang tidak ikut sunnah menikah, maka bukan umatku. Jadi dia betul, tak ada lagu menikah. Ini tak boleh. Tapi bila dia tunggu, tak juga datang. Yang muda tak datang, lelaki orang pun tak datang. Ini Allah jaga diri dia, dia tetap dapat balasan. Ada kitab ditulis oleh Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah dari Suriah, dari Syam. Judul kitabnya Al-Ulama Al-Uzzab Alladina Atharul Ilma Ala Zawaj. 30 ulama yang sampai akhir hayat tak menikah kerana lebih mengedepankan, lebih mengutamakan ilmu daripada nikah. Di antaranya Imam Ibn Taymiyah, di antaranya Imam An-Nawawi, di antaranya pula Syekh penulis kitab Fi Zilalil Quran, Sayyid Qutb. Perempuan pun ada yang tidak menikah hingga akhir hayat, tapi bukan dia menolak sunnah. Yang kedua, tentang masalah tattoo. Hadisnya sahih, diriwayatkan dari sahabat Nabi Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. La'anallahu al-wasimat, Allah melaknat perempuan yang tukang buat tattoo, wal mutashimat, minta buatkan tattoo, wal mutanammisat, yang mencabut bulu mata, wal mutafallijat, yang merubah-ubah bentuk gigi yang tak elok diubah. Kalau memang tak elok, ada setengah orang bila dia senyum kita pula takut. Itu boleh ya. Dia ubah dari yang tak normal kepada yang normal, tak apa. Tapi yang tak elok hanya membenturkan hawa nafsu, maka dilaknat Allah. Wal mutafallijat wal mughayyirat. Kelima, mughayyirat, merubah ciptaan Allah lil husni, hanya untuk cantik saja, maka masuk dalam laknat Allah. Apakah yang sudah pernah berbuat tattoo dulu sekarang ada, meskipun dia gosok dengan api supaya hilang, tak perlu. Sebab uduk dia tidak sampai. Kadang setengahnya masa muda dia dulu banyak buat dosa, dia ada tattoo semua. Di Jepun ada seorang pengikut Yakuza, dari mulai gelang tangan sampai gelang kaki semua ada tattoo. Tapi lepas itu dia tobat, apa sebutan dia jadi imam. Apakah kita yang jadi makmum ni berkata-kata? Sahkah kesembayangan imam tattoo ni? Ustaz, macam mana kalau ada orang bertattoo sembahyang? Dia ada tattoo, dia sembahyang, tak masalah. Yang masalah tu tak bertattoo, tak sembahyang. Ustaz buat masalah yang tak ada masalah. Pertanyaan soalan yang ketiga, ada anak lelaki 2 orang, anak perempuan 2 orang. Selepas ibu bapa meninggal dunia, keempat orang ini bersepakat nak bagi harta warisan, bagi harta bagi sama. 25%, 25%, 25%. Bolehkah atau tak boleh? Boleh bila cukup 4 syarat. Dalam fatwa Asy-Syabakah Al-Islamiyah, nama supervisor dia Syekh Abdullah Balfaqih dari Kuwait. Syarat yang pertama, keempat anak ini semuanya sudah akil balik. Kalau ada satu budak kecil atau gila atau bodoh, maka tak boleh. Sebab mereka tidak ada ahliyatul tabarruk,
tak ada layak untuk menyumbang. Yang kedua, dia tahu berapa bahagian dia bila dibagi menurut ilmu faraid. Maka kita mesti bagi tahu, bila awak pakai ilmu faraid, awak dapat 1 juta ringgit. Tapi bila bagi sama, awak dapat 500. Sebab bila kita tak bagi tahu, kita bagi rata ya. Ya. Lepas tu dia dengar dari orang lain. Awak dapat berapa? Saya dapat 500,000. Oh, bila bagi faraid, awak dapat 1 juta. Kalau macam tu saya tak nak. Yang ketiga, bila dia sudah bagi, yang lelaki tadi nak bagi dia sebenarnya lebih, tapi sebab dia bagi rata, dia dapat kurang dari yang semestinya faraid. Maka kelebihan itu dia ikhlaskan. Jangan dia ungkit-ungkit balik. Sebab bila dia ungkit balik, dia masuk dalam ayat Allah, la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Jangan kamu rosakkan perbuatan baik kamu. Sebab dua, bil manni, ungkit-ungkit, ungkap-ungkap, wal adha, cakap yang menyakiti hati orang lain. Awak kaya sebab saya berusaha bagi rata, bila saya ikut faraid, awak susah tahu. Yang kelima, yang keempat, semuanya mesti ahlan littawarruh. Cukup syarat untuk orang sebagai penderma. Bila dia kurang syarat sebagai penderma, maka tidak boleh membagi rata. Tapi seelok-eloknya kita ikutlah hukum Al-Quran, hukum faraid yang tertulis. Tapi bila kita nak bagi rata pun, kalau cukup 4 syarat ini, tidak menyalahi hukum Allah Subhanahu wa taala. Okey Ustaz, soalan seterusnya. Ustaz, bagaimanakah sekiranya seseorang yang banyak melakukan dosa-dosa besar, sedangkan dia bertaubat sebelum dia menutup mata, iaitu matilah? Adakah taubatnya diterima dan dihapuskan dosa-dosanya di sisi Allah SWT? Soalan seterusnya, apakah hukum seorang ibu yang sentiasa mendoakan yang tidak baik untuk anaknya, sedangkan anaknya tidak derhaka? Soalan seterusnya, bagaimanakah Ustaz hendak menghindari sifat pemarah, doa untuk tidak menjadi pemarah? Saya jawab dari yang akhir. Ada satu hadis, bila engkau baca ini, marahmu akan berkurang. Apa dia bacaannya? A'udzu billahi samii'il 'aliim minasyaitonir rajim. A'udzu billahi samii'il 'aliim minasyaitonir rajim. Cuma masalahnya, bila kita marah, hadis ini pula kita lupa. Bila engkau marah, idza ghadiba wa huwa qa'imun falyajlis. Kalau dia marah masa dia sedang tegak, duduklah. Bila marah masa duduk, berbaringlah. Marah itu bagian dari kobaran api neraka. Maka padamkan api neraka marah itu dengan wudhu. Ambil air sembahyang. Ini yang diajarkan Nabi Muhammad SAW. Laisa syadidu bisur'ah. Orang yang kuat itu bukan orang yang menang bergulat. Siapa orang yang kuat? Man malaka nafsahu indal ghadab. Orang yang mampu mengendalikan dirinya manakala dia marah. Kalau nak menengok orang yang bijaksana, pandanglah manakala dia marah. Berapa banyak orang yang nampaknya alim, berwibawa, berilmu, tapi manakala marah, hilanglah martabat kehormatan diri. Dua, apakah doa seorang ibu dikabulkan Allah walaupun anaknya tak jahat? Ada seorang ahli ibadah namanya Juraij. Juraij bukan anak penderhaka, kerjanya hanya beribadah di Som'ah Temple, tempat ibadah dulu masa umat Nabi Musa. Tak ada kerja dia lain secara ibadah saja. Suatu ketika lalulah ibunya di depan Som'ah dan memanggil dia, ya Juraij. Juraij dalam hati berkata, sambut panggilan emak ke atau berhenti ibadah? Kata Juraij, Allah lebih mulia daripada emak. Dia tak sambut. Panggilan kedua, ya Juraij, dia tak jawab. Panggilan ketiga, ya Juraij, dia pun diam terus beribadah. Keluar cakap dari mulut emak. Apa kata emak Juraij? Allahumma la tumithu hatta turihi wujuhal mumisat. Jangan matikan Juraij sebelum biji mata Juraij menengok perempuan tak baik. Ya Allah,
Jangan matikan Juraij sebelum matanya menengok perempuan tak baik. Menurut akal kita tak mungkin Juraij memandang perempuan tak baik, sebab dia tidak pernah keluar. Makannya dihantar ke dalam, minumnya dibagi, pakaiannya dibagi, dia hanya berzikir saja. Tapi rupanya doa dikabulkan Allah. Apa yang terjadi? Ada seorang perempuan pengembala kambing, maaf, hamil, ditangkap oleh orang kampung dan ditanya, siapa yang menghamili engkau? Perempuan itu menjawab, Juraij. Maka dihadapkan Juraij dengan perempuan yang jahat itu. Disitulah terkabul doa bunda. Biji mata Juraij melihat wanita yang jahat. Hampir mereka membakar tempat ibadah Juraij, tapi kata Juraij, tunggu anak lahir baru kamu bakar, hancurkan tempat ibadah aku. Selepas anak lahir, Juraij mencucuk ujung jarinya ke pusat anak itu dan bertanya, man abuka, siapa bapakmu? Anak itu menjawab, Ra'il Ghanam, bapakku adalah pengembala kambing. Sebenarnya di balik kisah ini Allah hanya ingin ceritakan betapa cakap seorang ibu diaminkan oleh para malaikat. Maka jangan pernah keluarkan cakap yang tak baik, kerana dia akan berenang dalam genangan air mata. Marah sekalipun, doakanlah. Semarah-marah kita cakap, oh engkau semoga menjadi marah betul, tapi susah lah nak cakap baik kalau sudah marah. Tapi itulah kesabaran seorang ibu. Yang dah lalu aku boleh buat, yang dah sudah berlalu kita minta ampun kepada Allah. Mudah-mudahan anak-anak kita menjadi anak-anak yang sukses dunia akhirat. Amin. Soalan yang pertama tadi tuan lupa. Ya. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah tidak memaafkan, mengampunkan satu dosa syirik saja, Dia mengampunkan yang lain. Bila sudah Allah ampunkan yang lain, macam mana dosa-dosa itu? Illa man taba, kalau orang itu bertaubat, wa amana, beriman dengan baik, wa amila amalan salihah, dia beramal salih. Kalau tiga ini dia lakukan, dia taubat, beriman dengan baik dan beramal salih, yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat, maka Allah ganti semua yang buruk-buruk dulu menjadi hasanat, menjadi kebaikan-kebaikan. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang semua yang buruk-buruk dulu diganti Allah dengan yang baik. Amin ya Allah. Ustaz, ada soalan 3 lagi yang singkat insyaAllah. Apakah hukum Ustaz sekiranya anak cakap kepada mak, sekiranya emak meninggal, anak tak akan ziarah? Yang keduanya, apakah hukum sekiranya anak perempuan dan lelaki berkahwin tetapi tidak menjemput emak dan ayah? Soalan seterusnya, Ustaz, bagaimana untuk kita rajin solat tahajud? Kadang-kadang bangun untuk buang air tetapi kembali tidur. Dan yang terakhir, Ustaz, apakah hukum apabila kita menuduh kawan kita memfitnah kita sedangkan kawan kita tidak melakukannya? Apakah hukum fitnah? Dan yang terakhir Ustaz, waktu subuh elok ataupun sunat membaca ayat surah Sajadah dan surah Al-Mu'minun. Bagaimana kalau hanya baca surah As-Sajadah dibahagikan 2 rakaat, separuh-separuh, boleh tak Ustaz? Susah sekali ini. Saya nak minta kertas. Mohon maaf, saya tak boleh sebab ada kabel. Mohon maaf. Anak cakap mak meninggal, anak takkan ziarah. Ini anak derhaka. Macam mana dia boleh cakap nanti kalau mak mati saya takkan ziarah? Sedangkan kata Nabi, engkau gendong, kau dukung dia dari tempat engkau tegak, engkau bawa ke Makkah, awak dan Sa'i tak dapat membalas satu jeritan dia manakala engkau keluar ke atas dunia. Sedangkan ada orang yang duduk di Yaman, tapi dia lebih mulia daripada sahabat Nabi dan doanya lebih makbul. Siapa dia? Uwais Al-Qarni.
Wais sampai hari ini sorbannya, imamahnya masih ada lagi di Turki, di dalam satu masjid, menunjukkan Allah jaga sorbannya, Allah jaga namanya, dan dikabulkan doanya. Oleh sebab itu jangan sampai anak-anak mengatakan kata-kata yang tak layak, membuat hilang amal di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Anak perempuan lelaki menikah tidak menjemput mak dan ayah, sama. Yang satu tak nak ziarah, yang satu pula tak nak jemput nikah, derhaka dulu. Nauzubillah, huququl walidain. Oleh sebab itu mesti dikuatkan lagi kajian agama, mesti didalamkan tahfiz Qur'annya, mesti dikuatkan akidahnya. Kalau tidak akan lahirlah anak-anak yang menderhaka. Nauzubillah. Bagaimana kita rajin sholat tahajud karena bangun untuk buang air saja, padahal kita dah masuk ke bilik air, tinggal ambil wuduk saja. Oleh sebab itu mesti kita fahamkan sebelum tidur, ini malam terakhir saya tidur di dunia. Boleh jadi esok tak ada lagi di dunia. Bila kita nak sembahyang solat dan muaddik, ini sembahyang asar terakhir. Selepas ini tak ada sembahyang, kita akan khusyuk-khusyuknya. Ini malam terakhir saya tidur, boleh jadi esok pagi saya mati. Maka kita kesempatan terakhir, ambil air wuduk, sembahyang, paksa-paksakan diri. Kalau sudah dipaksakan, biasakan sebelum tidur berwuduk, biasakan sebelum tidur ada niat tahajud. Siapa yang sebelum tidur ada niat tahajud, tertidur hingga azan subuh, maka tidurnya itu sedekah dari Allah Subhanahu wa taala. Tapi yang setiap malam sekali boleh dilawan, maka bunyinya tahajud. Tahajud artinya melawan. Wa minal laili, dari sebahagian malam, fatahajjad, lawan tidur, lawan kantukmu. Ambil air sembahyang, terus berwuduk, hilangkan kantuk mata, ambil air sembahyang. Pertama berat, kedua agak ringan, ketiga ringan sekali, lama-lama ringan. Ini adalah jihad. Allah tolong orang yang berjihad. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Sesiapa yang bermujahadah melawan hawa nafsunya, kami akan tunjukkan jalan kami. Janji Allah, dan Allah kalau sudah berjanji, innaka la tukhliqul mi'ad. Apabila kita menuduh kawan kita memfitnah kita, sedangkan kawan kita tidak melakukannya, maka ada orang yang masuk neraka bukan kerana mencuri, bukan kerana minum khamar, bukan kerana makan riba, tapi masuk neraka karena fitnah. Ya'ti yaumul qiyamati bi salatin, dia datang pada hari kiamat sembahyangnya banyak, wa siyamin, puasanya banyak, wa zakatin, zakat infaknya sebanyak. Fatsatama hadza, tapi dia mencaci maki si fulan. Wa qadhafa hadza, jadi qadhafa, menuduh orang tanpa ada bukti. Wa safaka dama hadza, memakan harta darah orang. Wa daraba hadza, memukul orang. Maka diambil dosa orang itu, diberikan kepada dia, summa turiha finnar, dicampakkan ke dalam api neraka. Maka ada ungkapan fitnah lebih kejam daripada pembunuhan. Waktu subuh elok sunnah dibaca ayat di rakaat pertama surat Sajadah. Rakaat pertama alif lam mim tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Rakaat kedua hal ata 'alal insani hinun minad dahr lam yakun syai'an madhkura. Tidak wajib, hukumnya sunnah. Hadisnya sahih. Nabi buat pada subuh Jumat. Bagaimana bila tak hafaz? Tak wajib, cari ayat yang lain. Bila dia pakai baca setengah saja, dapat pahala, tak lengkap dengan yang full. Dia nak dapat part-time itu, dia tak full. Dalam proses belajar, adakan musabaqah, belajar surah Alif Lam Mim Tanzil, supaya nanti manakala dia jadi apapun, dia boleh akan menjadi imam solat subuh Jumat dengan membaca Alif Lam Mim Tanzil. Bagaimana kalau hanya baca surah As-Sajdah di bahagian kedua sahaja? Ini bukan bertanya, menawar. Oleh sebab itu maka ma la yudraku kullu la yudraku kullu. Kalau tak boleh buat semua, jangan tinggalkan semua. Cuba-cuba, dapat setengah, ikut setengah. La yukallifullahu nafsan illa usaha. Allah tidak membebani kita lebih dari kemampuan kita. Itulah tazkirah dan soal jawab kita pada kesempatan ini. Di akhir majlis yang dihadiri oleh para malaikat, kita berharap, berdoa semoga kita diridhai Allah. La tada'lana dzamban illa ghafarta, segala dosa kami ampunkanlah ya Allah.
Wala dainan illa qadaita, hutang piutang kami lepaskan kami dari riba ya Allah. Wala maridan illa syafaitah, yang sakit berikanlah kesembuhan ya Allah. Wala aziban illa zawajtah, yang belum menikah jumpakan dengan jodoh yang soleh dan solehah. Wala raghiban illa anjabtah, yang ingin punya anak berikan anak yang baik-baik menghafal Al-Quran ya Allah. Wala musafiran illa wasaltah, yang musafir sampaikan ke tujuan dengan selamat ya Allah. Wala hajatan min hawaijid dunya wal akhirati laka ridwana fi hasallah illa qadaitaha wa yassartaha, segala hajat-hajat dunia akhirat baik bagi kami dan Engkau ridha, maka tunaikan hajat kami itu ya Allah. Allahumma qadi hajatina, tunaikan hajat kami. Wa balligh maqasidana, sampaikan maksud tujuan kami. Waghfir lana ma madha, ampunkan segala silap salah dosa kami. Rabbana ighfir lana dzunubana wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa sallallahu ala sayyidina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Terima kasih segala perhatian, mohon maaf segala kesilapan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Habis ini mengucapkan kita terima kasih di atas tasbirah yang telah disampaikan oleh yang berbahagia Ustaz Abdul Somad sebentar tadi. Dengan ini sebelumlah sudah usrah perdana pada pekan yang berbahagia ini, sesuai disediakan para hadirin muslimin dan muslimat untuk berdiri solat fardu asar berjamaah. Untuk maklumat, Ustaz Abdul Somad telah pun melakukan solat jamaah. Kalau ada usaha ataupun bersalaman dengan Ustaz Somad, disediakan dan kita akan terus untuk solat asar.